Hola, muy buenas a todos. Vamos a darle un poquillo más al We Happy Few. A ver, ¿quién anda por ahí? No anda nadie todavía. A ver, a ver. Hola, hola, hola. Vamos a empezar. A ver. Estábamos jugando con la chica. I hope that was a hell of a party. It was a party, wasn't it? A ver, lo hemos dejado aquí. ¿Cómo estamos de misiones? Tenemos que leer una nota. Nota. Lo he vuelto a joder todo. Exacto. Vamos a ver. Visita el campamento en memoria de la victoria. Si no, que haya... Ah, esta está bugada, esta misión. Vale. O sea que de momento tengo que ir a esta. El campamento en memoria de la victoria, que eso está allá a 500 metros. De todos modos, tengo... Vale, esa misión no sé cómo es. Vale. No había entrado aquí. Vale, vamos ahí, venga. Vamos a ponernos... Ahí está. Los bálsamos. ¿Cómo llevamos un...? Hombre, no. Ponte esto. Pues esto casi lo vas a tirar. Bueno, no, espera. Si lo vas a vender aquí a alguno. 50 pesetones me mola. Hola, de long hair. Ice Happy Few. ¿Y qué significa Ice Happy Few? Tranquilos, espera. Ya me habéis visto el traje. Tengo una ampliación. Llevo el traje andrajoso. O sea, porque llevo el casco. A ver. Meto esto. 72. Amplía un poquito. No voy a contestar. Pues eins es eins. ¿Qué quiere que te diga? Sí. Eins es eins. A modo suspiro, yo qué sé. Aquí ya quedo como mariposas, cabrón. Conecta los puntos. Lovely to see you, Miss Boyle. Nice to see you, Miss Boyle. I think someone pinched him. Whoever said we passed this way but once? Oh, tell it to the Marine. La láser va bien. I hope the General's not in one of his oh poor me moods. Cojonuda. It's such a chore dragging him out of them. If he's cheery, I bet he'll give me the letter of transit without a blink. Hello? Hello? Anybody home? It's Sally Boyle. I'm not a German infiltrator. Please don't ambush me. Where are they? Miss Boyle, we weren't expecting you. Harry, why the fuck is the gate open? Excuse my French, ma'am. I told you to close it. No, Sergeant, you didn't. You said you were gonna close it, but you had to go to the loo first. No, I didn't. I said I'm going to the loo. Why don't you close the gate? Boys, you can close it now if you like. Right, Harry, close the gate, if you please, whilst I accompany Miss Boyle to the General's office. Eso. Acompañarme a la oficina. ¿Qué? Miss Boyle! Oh, won't he be happy to see you? He's trying to fix the boat again.
The one in the warehouse. You mean the one in the boathouse, as is, Mom? They've moved the boat to the water. And he's got Hardy patching it up. Hardy don't hardly know which end of a boat goes in the water. If you don't think Harley's up to it, find me someone who does know boats. Sally! Suppose you drift away, sir. How are we going to fetch you? What an unexpected pleasure. Army officers ought not to be pottering about in boats, sir. I realise you must be out of Rainbow. You haven't been round in weeks. Wasn't I around just a few days ago? Damn it. Oh, and a friend of mine left the parade without his letter of transit. Now he can't go back to work. Isn't that silly? Any friend of yours, my dear. It's been too long, anyway. Oddest thing, last time I was there, I could swear I heard something that sounded like a cat. But I haven't seen a cat since the war. Have you? Fortunately, I wrote myself a note. Sally's got a baby. What do you suppose that means? Who knows? Once you hallucinated that you were back in India and you kept saying, "But I don't want to shoot some poor bastard's elephant." You're as clever a liar as I am. You can lie with the truth. You're cruel to toy with me, General. It's Dr. Verloc's baby, isn't it? No wonder you never told him. God knows what he'd do to a baby. You might have told me. She's not your bloody baby. So what do you care? Do you remember the children born after the war? We got some of them out, but they made everyone so unhappy. Can you get us out? I might be able to get her out if I'm very clever, but no. I can't spare you. What do you think would happen if our beloved Bobbies ran out of Blackberry Joy? I've a safe house. Remember that abandoned building where you threw me that masquerade ball last year? I've cleaned it up a bit. Bring her there. I'm not sending her away. Why not? It's traditional, a single girl in trouble, not equipped to take care of her baby. I'd have thought you'd be grateful. You'll end up in one of Dr. Verloc's glass cells, and even I won't be able to save you. You don't know what it's like to be alone, do you? A girl like you never is. Que no es un bebé, que es una rata. Que parece que el con lo que yo accedo a visiones, sí, sí. I think you know the way out. Yo apenas tomo yo, así que no. All right. I've got the bloody letter of transit. Arthur said he'd let me know when he had the cod liver oil. Oh, I hope he sent me something on the blower. Wait. If the General's got the boat in the boathouse, Echaron fuera. Vale. if I can get it working, maybe I can get us out of here. El almacén de barcos. Espérate. A ver, ¿qué es esta nota? Vale. El almacén de barcos. ¿Dónde está el almacén ese? Vale. No, del otro lado. Attention all personnel, please remember to boil all water this week. There have been some issues with the pipes. You may want to take an extra chloral. Los valientes mártires del levantamiento del día de San Crispín. Que te vayas. Oh, look, you've been beaten by a girl.
estas setas. Aquí ya estuve yo. Ya estuve, ya hice ahí una escabechina. No abrir. ¿Cómo no? Abre. Un par de bombas. Vale. Hola con Hardy. The General's Bristol pilot. La lancha Bristol. My God, if I could steal a boat. But does it work? I wouldn't say that where the Sarge could hear you. Miss Boyle! How lovely to see you. You got the boat in the water. Well, over the water anyway. It don't leak quite as much anymore. Thing is, the motor don't turn. I mean, forget starting it. The old man's got the only key. I can't even turn it with a wrench. Rusted solid. I'd have to take it apart, but I think I'd never get it back together again. You know a lot about boats, and you're the only one fixing it up? Ma'am, I'm a joiner. If you need a door hung, I'm your man. Apparently, that makes me the General's expert on boats. My dad and I patched up a Bristol pilot when I was a girl. Is that what sort of boat it is? Did about 20 leagues, but it wasn't really white water. So we sold it for a twin diesel schooner. Of course, the Navy requisitioned that for lake patrols. We tried to patch up a Q-boat during the occupation, but we couldn't find a ramjet. I'm not an expert. Would you happen to know how to fix the motor? Well, if it's rusted solid, maybe Dr. Faraday would make a new one for me. You know Dr. Faraday? If the likes of me asked her, she'd probably zap me with one of her satanic devices. All right, but don't tell the General. No, ma'am. It'll be our little secret. Won't the General be surprised? Vale. Por aquí. Y una puerta, parece que está cerrada. Por aquí tiene pinta de que no. No me puedo tirar ahí alegremente. Not my turn. Esta puerta está en rojo. No hay opción, solo hay opción para ese. Bueno, ahí voy. Lo que no podía darle allí, pero... Well, Gwen, we may just make it out of here alive after all. I just need to get Dr. Faraday to make a new boat motor for me. 6 soberanos. And I lied my ass off to Hardy. I've never been near a boat, so I'll need to find someone who can tell me how to drive one. And I guess I'll need to steal the General's key to the boat. All right. First things first. Who can tell me about boats? Cosas sobre lanchas. ¿Quién me puede enseñar cosas sobre lanchas? Oh, the air raid shelter. Arthur and I snuck in there once. And then we walked the rail tunnels all the way back to Maidenhome. I should go down there and make sure the hatch door is still open. Vale, vale. Okay. Never hurts to have an escape hatch.
Estaba preparado para que entrara ahora. ¿Me qué? ¿Me acabo de infectar o qué? Peste, vale. Acá. A ver, un momento. Voy a tomar un pastelarco. Un poco de agua. Y lo de la peste... antiséptica. ¿Qué pasa? ¿No puedo aplicármela? No es infección, es peste. Espérate. A ver, ¿qué tengo yo aquí? Que cure la peste. No tengo nada, ¿no? Hay que hacerme algo. Hay que hacerme algo. Me cure la peste. A ver. Como balsa de Xipán. Esto, Gerina. Necesito la estación, vale. Jeringa con fenociclidina. Perfecto. Pues ya lo haré. Vale. Ok, parece bien. Attention all personnel. Soldiers found drunk on duty will be given 30 days in the brig. Soldiers found trafficking in contraband will be court-martialed and dishonorably discharged from the Home Army. Uy. ¿Qué me pasó? Ahora sí, está abierto. Vale. Perfecto. No impulso. I wish I weren't such rubbish at tinkering. Who drinks that much whiskey? Plano coagulón. Aquí, jeringa con fenociclina, vale. Creo que hace... Vale, vale. Das una vez y hace 5, me parece. Así que me llega con 5. Por ahora. Ahí está. Listo. ¿Qué más tengo aquí? Que acabo de coger. El cloro digital. Feromona. Señorina. Jeringa dormiladora. Aunque esto creo que tenía tropecientos mil, ¿no? Si no me equivoco. Jeringa dormiladora. Tengo 72. Creo que me llega. Por ahora. A ver. Bálsamo, venda, aurora, coagulón. Te espesa la sangre para que no pierdas demasiada. Reduce el ritmo de hemorragia. Interesante. Pues hay que hacer emulsiones suaves y tampoco... Emulsión suave estaba cara. Cúrate, factor de autocuración lento, cuya dosis dura 24 horas. Sí que es interesante, mira. Y lo puedo hacer. Solo que necesito la estación química mejorada. Esta es normal. Sanitón extra fuerte. Mejorado sanitón, que son más efectivos. Aumenta moderadamente la salud máxima de forma permanente. ¿Qué cliente me falta? Un frito pituitario de fortachón.
Vale, polis, cotorras. O sea que tengo que quitarle la pituitaria a los polis. O a las cotorras. Y citosteroid. Y esto... Ah, de los doctores. Joder, tengo que quitárselo a los doctores también. Por eso cuesta tanto, vale. Pitosteroid. ¿El pitosteroid dónde está? Pitosteroid. Aquí. Vale, tengo que hacer un par de ellos. Con un bonieto. Vamos a otro, ¿eh? Vale. Otro whisky tirado por aquí. Vamos a... Vale. Aquí los todos. Después ya te coges alguna ganzúa. Que bueno, tampoco lo estoy usando mucho, la verdad, las ganzúas con este personaje. Vale, tengo que activar la escotilla. Mira, ¿dónde está la escotilla? Aquí. Brilliant. Now, oh, that crazy old pirate. He must know about boats. He can't be hard to find. He's always at the pub. Habla con la camarera. At school, the boys all learned how to use these bloody tools. Why wouldn't they let us? Allá lejos. Ay. No, no puede ser. Ah, aquí, vale. Está al lado de mi casa. Vale, perfecto. Vale. Aquí. Well, that's enough of being here. These tracks would be so much nicer with trains. ¿Qué dijimos que podíamos hacer? Aquí tenemos una estación. Normal, ¿no? Tendremos que ir a la casa. Y es de noche. Cuidadín. Vas a ponerte tu traje decente. ¿Cómo no creo que? Necesitamos rollos de polis, ¿no? Vale. Hay un poli. Ahí hay uno. Ahí hay otro. Tranquilo. Needs must, I'm afraid. Manzana. Hola, poli. Uy, que vienen a ese. A ver.
Estamos torturando y asesinando gente metiéndole taladros a la nariz por la... Sí, sí. Es un cariñito que le hago. A ver. Es que me hace falta. Coagulón. Impulso. Ah, vale. Tenemos que hacer este. Está bien, 5 de estos. Sí, señor. De forma permanente. Ahí está. Sanitón. Y el sanitón extra fuerte. Vamos a hacernos el normal. Extra fuerte. Tengo que conseguir quitarle, meterle el taladro a los doctores. Vale, sanitón. A ver, ¿dónde está el sanitón? Aquí está. Vale, 163 pesetones. Venga. Ahí está. ¿Qué más hemos hecho? Mira, esto está sin traducir. Couch Badbug. Fenetiki. Super zumo. El que cura la peste. El bebé llora, a ver qué quiere el bebé. Vale. Vamos a darle de comer. Vamos a hacernos una leche infantil. Vale. Me quedan varias. Is that good? Ah, tenía el pañal, joder, todo junto, venga. Perfecto. El pañal. Wipe up time? That's a good girl. Está feliz. Muy bien. ¿Qué pasa? Si te acabo de dar de comer. Pero será hijo de su madre. Goodness, aren't you hungry? Si tenían el cabrón, se me acaban de zampar dos biberones. Vale, ya está. Adiós. Me voy. Antes de que recapacite. A ver. Habla con la camarera. Vale, sí. Tengo que hablar con la camarera, solo que... son las 4 y me necesito... Vale, no puedo hablar ahora. Tengo que... dormir... un poquito. 7. Esto es 7, creo que es las 7, sí. La tele. Good morning to you. Well, I was up all night fretting.
Es broma, he dormido como un tronco. De hecho, no recuerdo absolutamente nada de noche. Y eso es lo que más me gusta de vosotros. Si estáis tomando vuestro jugo, no deberíais tener problemas para dormir. Si os habéis olvidado de tomarlo, ¿a qué estáis esperando? Sí, sí. Mira, mira. ¿Qué? Una cotorra. Bueno, solo que hay mucha gente aquí. Vale. Well. Es este afro. Hello, Miss Boyle. Usual. Oh, I'm afraid I'm looking for someone. He's not here. He's just stepped out. Don't know when he'll be back. Where's the pirate? Does he owe you money too? No, I want to talk with him about boats. He ran out looking for Eddie. The meat boy said he was on Wednesday's Hill. Eddie McMillan? What's he doing there? What do you get when you cross an elephant with a rhino? What? Elephino. Watch yourself out there. The old name for that hill wasn't Wednesday. That's goddamn creepy. Encuentra el capitán Barbapaja en el Wednesday Hill. Capitán Barbapaja. Urgencia leve. Gwen necesita que la cambies. Pero si la cambias... Está claro que no puedes... no puedes cambiarlo sin que te lo pidan. Si no, después te lo pide 5 veces. Por lo que parece. Y no mola. A ver. Pañal. Vale, me queda cita. I know. Mummy's in a world of shit too. Tiru. Vale, ahora me piden que vaya a encontrar al capitán Barbapaja en Wednesday Hill. Perfecto, antes voy a ir a las tiendas estas. Sí. How can I help you? Afternoon. ¿Qué tienes aquí interesante? ¿Algo interesante? ¿No? Vale. Te voy a vender el hacha. Esto también. Los pararrayos Tesla. Coloca uno dentro del alcance de una bobina Tesla. Atraerá las cargas sin importar cuál sea su objetivo original. Voy a vender uno. Ladrillos, tío. Pastel. Tan caros, tío. ¿Qué más te puedo vender? Carne extraña. Bueno, carne extraña también. Es un poco cómodo, ¿eh? Carne cruda también. Botellas, vamos. Quedan 9. Plasma. Me voy a quedar ahí con unos cuantos. Y ya. El zumo. We're expecting a new shipment any day now, so do check back in a day or two. Got anything yummy and new? ¿Qué es lo que tenías tú? No. I'm gonna keep looking, thanks.
Vale. O sea que tengo que irme a la escotilla. Sí, quedó un poco espatarrado el poli. Fly me to the moon, would you? Oh, God. My feet are killing me. Ponerme el traje andrajoso, aunque creo que no hace falta ya, porque creo que tengo ya los perks suficientemente subidos. We need this more than you did. No te registro. Vaya, hombre, ya cogí la peste por registrar el tipo este. They've taken him. Poor Eddie. Who's taken Eddie? The cultists up on the hill. The Yam people. It's not yams they worship. It's too horrible. You have to stop them. They're gonna kill him. I wish I could do it. I'm too scared. Oh, God. My legs have got all watery. I'm a coward, Miss Boyle. A coward. I'll do my best. Don't go anywhere. Save him, Miss Boyle. Please. Please. Sube la colina. Pon aquí. Date la vuelta, prepárate para enfrentarte a la ira del boniato. Tengo oportunidad para dar la vuelta. We should all eat it. Just cut it up into ¿Has tiny leído alguno de bits estos and each have a carteles? taste. Even a tiny little... No, please, no, please, don't kill me. My God. They're gonna cut his heart out. I don't think I want to fight all these vegetable worshippers. I wonder if there's a way I could drug them. Oh, look. They're drinking out of a chalice. Hear the words of the old one. 4 raciones de zumo adormilador. Secret. Adormilador. Zumo adormilador, espérate. Tengo de eso. Tengo solo que necesito la estación. Y... no sé si tendré ya, por cierto. Igual no. Ay. And Y may neutraliza a los not be miembros. said, whispered in the shadow of the new moon. Vamos a preparar las raciones de zumo adormilador. Aunque creo que los podría neutralizar directamente. No sé, pues me da más experiencia o qué. Si voy a preparar el zumo, que es opcional, pero... vamos a volver aquí. Como estoy aquí al lado. Zumo adormilador. Ahí está. 1, 2. Me llegará con eso.
which you seek, you find not in me. Please! Relajar. Acá. Entre todo convencido. Eso, creo que bajan de ahí. Said, whispered in the shadow of the new moon. No, don't kill me! When I wear my cloak of shadow, ye shall assemble in some secret place and adore me. And I will teach you things that are unknown. Save me! Save me, I am please! who I am. But you who seek me, know that I seek and yearning shall avail thee not, unless you know the mystery. For if that which you seek you find not in me, you will never find it in yourself. I need my heart, I please! am older than the beginning, and I will be the infidel. Mira, te neutralizo así ni está, pero a mí me la pela. Entonces, preparé el zumo y no. Quietos. Relajaos. Don't kill me! Uy, It's time! Fire! See the trees! a ver. Plywood and paper mache! Así, no toma neutralización, me queda. Oh, baby, I wouldn't do this for anybody else. Venga, hombre. Kiss my ass. Tanta alegría, eso, kiss my ass. Finders keepers. Tiene este. Otro, mira, tiene 1000. Eso sí me mola. ¿Y esto qué es? Cuchillo de matarife. Está un poco hecho polvo. Hacha. ¿Cómo que valor 0? La otra que cogí debería estar buena. Debería estar entera. Por eso me la compraban bastante. Sí, ahora añadir el fármaco. Se escapa. Ahora ya nada, no me hace falta. A ver si este... ¿Qué? ¿En unos funciona y en otros no? Joder, este no funciona. Vale. Pues antes no funcionó. Thank you! They promised me sweets if I came along with them. But there weren't any, and they tied me up. You mustn't trust strangers, Eddie. I know. But I can trust you, can't I? You're good. And Arthur, he's good too. Percy always said so. Yeah. Arthur's bloody brilliant. Look, you wait here. I'll send someone to get you home. Habla con el Capitán Barba Paja. A ver, Capitán Barba Paja. You saved him. I wish I had. I love that lad. He's one of the best people I know. Yeah. He'll need you to carry him home. Listen, Captain, I need to fix up a Bristol pilot. The
A general's. Oh, that's a beauty. I love that boat. Clean lines, beautiful woodwork. I was just reading about it. Could I borrow your book? Oh, sure. Here we go. Least I can do. After I didn't save Eddie, keep it. You'll need it more than I do. Tell you the truth, I haven't been in a boat in 15 years. Say, you wouldn't happen to have a sovereign for a thirsty pirate, would you? I feel smarter about boats already. When is Poor Arthur Eddie. getting that cod liver oil? Poor Eddie. Maybe he's got it. I wanted Maybe to save he's you. already sent a note on the blower. I'm so close to our playground. Maybe I should just see if he's there. And see how things are going. Contrate con Arthur en el distrito de Camden. Vale. Tengo 9 puntitos. A ver. Uy, estos cuestan todas 10, vale. Me falta uno. Hasta el siguiente nivel nada. Vale, ¿dónde tengo que encontrarme con Arthur? Ah, ya, 600 metros. Bueno. Y vamos andando, ¿no? Pozo, nah, es el que está tapiado. ¿Y qué es esto? ¿Qué es esto que no me lo marcas? ¿Qué es esta mierda? Todos los aguafiestas deben ver las instalaciones de inmediato. No marca nada aquí. Bueno, marca una casa abandonada del otro lado, pero... Ah, vale, esto era lo de las minas. Pero... no marca nada. Bueno, no marca un carajo. Esto ya lo cogí todo, vale. Por debajo. Si no cabes por ahí. We are the Hollow Men. Fuera, malditas manchas. Encuéntrate con Arthur en el distrito de Garden. Hi. You're still in town. I got it. Your precious cod liver oil. Lifesaver. Have you got my letter of transit then? Arthur, we're practically the only two people in this entire city not stoned out of our minds on joy. You look... rough. What do you care? How are you gonna get out? Why won't you just give me the fucking letter of transit? Oh, it's always what you want. Always what you need. Every little Sally whim. Bloody cod liver oil. Am I really that awful? What, just because you seduced my dad in my mum's bed while you were staying in our house?
How was I supposed to tell him no? I'd never anywhere else to go. Sorry. Here. Let's go together. We're two musketeers. I'm scared, Arthur. Aren't you? It's going crazy out there. We have to go now. Wait. I have to go back to my place first. Why? And we sort of have to wait till dawn. Oh, God, no. There's something I have to tell you. No, that's crazy. I can't. Oh, you shouldn't have asked for that ridiculous cod liver oil. I've got a baby. Ahí va. It's just self-preservation, Sally. No hard feelings. Arthur? Arthur? Ahí va. Did he even hear me? Of course he heard you. Vale. ¿Me habrá escuchado? Joder, me ha oído. Creo que me ha oído, pero le da igual. ¿Qué voy a hacer? Vale. He just didn't care. At least he brought the cod liver oil. Cura a Gwen. At least that. Fuera, malditas I've got manchas. to get it to Gwen as fast as I can. Vale, ahora sí. Tengo que... Vale. Mom, Dad, I've come home. Ahí. Where shall we wander today? You had enough joy. I don't actually like long walks. Forgotten their morning chore. No, mentira, no tengo puntos para comprar una habilidad. No me llega. After all, forgetfulness can happen to any of us. No me llegan. After all, forgetfulness. Hey, hey, hey. Tranquilo, tranquilo. How did you tear your... Give the rest. After all, it's their job. But you can undo with them. What do we need to do?
Mummy's got something wonderful for you. Well, actually, it's perfectly horrid. Time out. I know. But it will help you fight those nasty measles. And that is everything. We're gonna see the world, darling. We're gonna leave this awful place and go wherever we want. Just as soon as you're feeling better. All right. I know a thing or two about the General's boat. Now I just need a boat motor. I hope Dr. Faraday can make me one I can carry. El laboratorio de Faraday. Ahí está. Ahora sí tengo puntos, ¿no? Y me voy a beber agua. Voy a comprar el doble. Voy a comprar el doble. Y así ya, venga. Sally Boyle! You saved Eddie. Say, come up here if you would. Lovely day for it. Espera, ¿qué pasó ahí? Ha dado como un rollo ahí. Pero me da misión. Sí. Hablo con el Capitán Barba. I forgot to tell you the punchline. Hold on. Está aquí arriba. You're not Harry. ¿Dónde están las escaleras? Sorry, mustache. Hello, Miss Boyle. Usual. No tengo nada. A ver. Míralo, está allá arriba. A ver. Abre, esa está la entrada. Hola, Marita. Mariela. Adiós. Uy, desapareció, se lo tragó las escaleras. Bueno, parece bien. Aquí está el capitán. Que no voy a coger mi joy. How's Eddie? Recovering from shock. But that lad's resilient. He'll be fine. He's got sea legs, you know. It takes a lot to knock him down. Say, I've got a proposition for you. You know how dangerous it is to drink alone? I have a dog to drink with. You have a dog? Well, I'm not saying he's a living dog. I'm just saying he keeps me company. Until those ploughboys took him. I can't say I'm surprised. Some days it seems like half the town is ploughboys. It's not on the level of saving Eddie. But if you were to bring him back to me, well, he's more precious than I can say. I'd let you have all the booty I have in these chests here. That sounds like an interesting proposition. I'll see what I can do to reunite you and your little buddy. They're always in the same alley. You know the one, where that big dud bomb landed.
and they evacuated practically the whole island until they could get rid of it? I'll pay them a call. Voy al callejón de los paletos. Vale. Cofre del tesoro. Vale. Lugar de excavación. Se lo mango todo. ¿Cuántos cofres tiene el tipo este aquí? Vale, este no. Tampoco puedo mangárselo. Y ahora sí que le puedo mangar uno. Esto ya no puedo. A stitch in time. Should clear up soon, I imagine. Ven para aquí. ¿Y esto? ¿Puedo entrar aquí? ¿Qué es esto? Cerrado. Cerrado sí, pero espera. Otra. Oh. Si salto creo que me voy a la calle. Vamos a probar. Sí. Puntadas precisas. Bueno, es como una tienda de costura, pero... No te preocupes, tú también tienes tu ración. Sí. Bueno, lo dejaremos por ahora. Vale, ¿qué misión estamos siguiendo? Vale, esta es la principal. Vale, al final... No, la principal es esta, perdón. ¿Dónde está? Está ahí al lado. Vale. Dejé la puerta abierta y todo. ¿Es aquí o es del otro lado? Creo que es del Sometimes otro I lado. envy them all, Vale. not remembering anything. Es del otro lado. Todavía más para allá. No sé si podré ir por aquí. Espérate. Igual no. Igual no. Más bien no. Más bien no, porque no, aquí no me deja mal. Aquí hay una zona muerta. Vale, va a ser aquí.
You're looking fine today. I got a new compliment machine. It's so clever. Ahí estás tú. Look at her. She's covered in blood. Did it? You can't deny it. Hombre, There's the habéis one visto. that did it. Si no, si no, Stop si being no. so bloody difficult. Last one smiling is a Esto es por rotten mí. head. No need to get excited after all. I see you. You're coming with me. She's ¿Me has covered visto? in blood. Bueno, no te preocupes, solo dejarás de verme. There's the one that did it. Look at them. They've got blood all over them. Good as gone. You're really Pero me bringing quedo. me down. Por ahí, hombre. Bloody down. See what all the fuss was about. Allow me to cheer. No need to get excited I over. know it was you. See what all the fuss was about. Estoy en el sitio. She did it. I know she did. You did it. You can't deny it. Don't you forget it. Scarlet, didn't you? Aren't you the clever one? Give her the right and the left and the knee and a front kick. You can't hide from me. ¿Ya? There you are. See you at the pub. If you tell us it was your idea. Get out! Get out of my house! Que yo me fui. Que yo me I fui. thought I was going to have to call it Bobby. You're only making it harder on yourself. Devuélvele el lobo de mar al capitán Barbapaja. You take your joy in it. No, no, no. Yo todo en nada. I can't thank you enough. Here, this key opens all my chests of booty. What's so important about this stuffed dog? Nothing. Nothing at all. Sentimental value only. I'm sorry I asked. Oh, how I love me salty dog. No one will ever take you away again. Do you want a drink of rum, little matey? How about a double shot? What's so valuable about a dead dog? Maybe I should see if it's got something in it. Ya lo miraré, ya lo miraré. Abrir cofre del tesoro. Petardo, batería, vale. A ver, ¿qué tiene el lobo de mar? Lobo del mar. Diamante, jope. ¿Cómo?
Siguiente misión. En cualquier otro lugar esto valdría un potosí. Tiene mucho valor de venta. God almighty. Is this a diamond? It's the biggest one I've ever seen. My God, what is this worth? Well, in Wellington Wells, everything already sparkles. Te has quedado sin diamante. ¿Qué otro? Este cabrón por aquí. Más lugares de excavación, vale. Tengo 12 puntos, puedo... Traición, estafa. Estafa, voy a comprar la estafa. No. Tauro. Vale. Al laboratorio de Faraday, pero primero vamos... Este es el PAF, laboratorio. Voy a ir a la tienda. Lovely day for it. Couldn't be better, thanks. What's your fancy? Morning. No tienes nada. A ver, te voy a vender. Traerlo ahorita el ladrillo. Whiskies. Unos cuantos whiskies te voy a vender yo aquí que estoy forrada. Tanta vaina. Te puedo vender un trozo de pastel. La carne está extraña. Algo más. El diamante no te lo puedo vender, vale. Ya está. Espera. ¿Qué más tienes? ¿Tienes algo que necesite? No sé, te compro un mini pincho, pero tampoco creas tú que... Es que no tiene nada más interesante. Puedo comprar, mira, los tubos de metal, que no cuestan nada. Tengo que hacer algunos filtros. El resto no es que me interese mucho. Nada más. Tengo una botella que venderte. Sí. Cruda. Bastante de esto. 914 pesos. I hope you like that. It's one of my favorites. Vale, laboratorio. Espera, voy a curarme. Estoy aquí en las últimas. Y voy a hacerme más de estos. About our life in Wellington Wells. Today's test method. ¿Qué es lo que me había hecho? Era esto, pero ¿cuál era el que te curaba? Sanitón. Vale, el sanitón. Ya hecho. He hecho un sanitón yo. Es raro, pero creo que había hecho uno.
Oh dear. Oh, shut it up. I hope she's not gone on holiday. Annie's pretty neat, isn't she? Oh, this again. It was months ago. I was only dancing. Well, she turned you someone's on. inside, obviously. I was only dancing. You wanted her. Llama su Don't atención. get me wrong, I was Come only on, dancing. I know you're in there. James. I was watching from the stairs. Roger, it's Sally Boyle. Jake. Oh, Sally! What are you doing here? Roger! Roger, it's Sally Boyle! Where's Dr. Faraday? Is she all right? I'm afraid she died. There was an explosion. For fuck's sake, James. It's Sally Boyle. She's not here. She died. James. She said she died in the explosion. Oh, fuck! She's right upstairs. Roger! Hey, you can't have it. Bueno, hombre, me cago. Pero... Eso sí, hombre. Vale, bien, todos a por mí. ¿Pero qué quieres? ¿Quieres que te arree? Está bien. Hey, that's mine. Hey, leave my stuff alone! Good as gone. Ya, ¿no? Vale. Está reventado. No sé qué ya pasó por aquí el otro. Ya pasé yo mismo. How have you been? I'm going to take banzai lessons. You should come too. They look... Pajarilla astuta, no pequito de... Locked up Dr. Faraday. Why? Encerrada el Faraday. Extractor de motilina. Vale, yo puedo usar el extractor de motilina, por cierto. Igual no, creo que no me deja usarlo. Se lo usaba el Arthur, pero yo no. Dr. Faraday? It's Sally Boyle. Dr. Faraday? James said you're alive. I suppose 3 can keep a secret if 2 of them are dead. You're hiding in your own house. I don't like people. They want things. Disturbs my thought processes. That's a shame. I rather like people. I used to have the most beautiful collection of records. Helped me tune everyone out. But all my records blew up with my house. What brings you here? Who do you listen to? I'm sort of embarrassed to admit it, but the make-believes. The early stuff, before Nick sold out. The Unicorn song? That's my favourite. I had a rather brilliant formula in my head the last time I had it on. See, I've been trying to make a sort of portal. No matter. I lost the idea when I lost the record. I know where a copy is. I think I could get it for you. Really? I know if I heard that song, I'd remember my idea. That's how my brain works. Could you make me a motor for a Bristol Pilot? Boat motor? I've had sneezes more complicated than a boat motor. Thought you were here for something difficult. Ah, sure. You bring me the Unicorn song and I'll make you a boat motor. The Unicorn song. That awful song. I bet the only person in Wellington Wells who hasn't burned their record is Nick himself. I can't believe how many times he made me listen to it. Or at least we were on drugs. He'd never part with it. Oddly, it's in that suitcase I brought to the Bobbies. Why the hell did I leave it there? No, vale, tengo que ir a la...
casa de Nick. Vale. En el aparcamiento de la comisaría. Opcional. A ver, la casa de Nick. ¿Dónde está la casa de Nick? A ver, está ahí. Entra en el aparcamiento. Entra en la casa de Nick. Vale. Entra en el aparcamiento. ¿Qué pasa? Esto es de que te den hostias por ir robando delante de las narices. Bueno. Lo normal. After I tell him it's time for dinner, last night I even brought him his dinner in the bath, and he left it there on the side of the sink. What's the wife do? Susan. Or Sue. What's it got in its pockets? I didn't think I'd call you Sue. Susan, I'm not a doctor. I only play one on TV. You're looking very tall today. Did you hear? Bloody revolvers. I've got a sunshine somewhere, haven't I? Don't worry. Mummy's not really helpless. Men like it if you let them play the hero. Puedo tomar la de Aurora. Ah, sí, me vale la de Aurora. No tengo por qué tomar el Joy, puedo tomar la Aurora. Aurora. Ahí está. Ahora los demás creen que has tomado júbilo. Uso el detector de júbilo. Now I remember. They wanted to carry me around in that car like I was some sort of conquering hero. Toma un whisky, hombre. I just wanted to get down on the ground. Clean forgot there was anything in that goddamn suitcase. Ooh, you don't get a lot of thanks in the line of duty. I love what you're doing. Toma. Whiskazo. Well, well, well. Well, well, well. So much for that sunshine pill. Now I'll look just like my regular grumpy old self. ¿Para qué tenían realmente que entrar aquí? La tarjeta de acceso. Ah, vale. Para el maletero este. Vale, vale, ok. Parece bien. And here's Nick's keycard. Why do they make dresses with pockets for Christ's sakes? Me cago en Dios, pero... Loco. That's the guilty bugger! Right there! Vale. Tengo que ir... Vale. Vamos, descabrearos. Ahí está. Are you feeling all right? Right.
basura. Pues no lo veo. Look at the cat. Right. Hostia. Say goodnight. Why aren't you happy? You need to be happy. That's it. Keep running. Keep running. Look what I... Hostia, me cago. Por levantarme. Putting a stop to this right now. Out and out, wherever you are. I won't have it. Hostios. Me he ocultado aquí ahora. Got you. ¿Qué? Happy. You're really, I'll fix really, you. really done. I won't let you bring me down. Vamos, vamos. A ver, ¿qué puedo hacer? Hace falta la estación. Gotta learn to give up some possessions. No, or I'm not gonna win a race with a garden snail. Palos. Vale, aquí voy a pasar de entrada ahora. Está el poli ahí. Cuenta la canción del unicornio. Canción del unicornio. Well, funky as ever. I'm not surprised the maid quit. Aquí está un pecho polvo. Ah, no, está inconsciente, vale. ¿Esto qué son? It's probably down in his secret lair. How do we get down there? He had some sort of secret button, didn't he? Comprueba el espejo de Nick. I'm gonna chuck something in case I need to run. El espejo está arriba. Aquí por aquí. Seguridad.
habitación donde tenía a la mujer, me parece. Bueno, por lo menos antes, ahora no. Ahora no está. Whisky. Disco. Código de la caja fuerte de Nick. Jeringa, whisky, disco. Pincho. Diario. Montoncito de monedas. Vale. Código de la caja fuerte. Diario. Dos perdidas. Quítate el espejo. Cásate conmigo otra vez, Nick. Sonito, espera. El sonitón este al final. Ah, vale, ahora sí. Y lo hice y lo usé también. Bueno, pero más salud. I feel like a mule carrying all this. Vale, un montón de mierda. And just about as fast, too. Tío, no quiero la piedra. Peso, que me está pesando aquí bastante. Qué postura la lejía. Vale, ya está. Abre la guarida secreta, vale. ¿Y cómo leches la abro? He pulsado el botón. He pulsado el botón y me está... Well, this is a clever hint. Vale, a ver, my secret place. A cha-cha for 3 guitars. 3 guitarras, Vale. Derecha, derecha, izquierda. Derecha, derecha, izquierda. Derecha, derecha. A ver. Right, right, left, is it? Derecha, derecha, izquierda. Derecha, derecha, izquierda. Por 3 guitarras. Vale, pero entonces... Ya he hecho eso, a no ser que el coro sea esta de aquí.
Derecha, derecha, izquierda. Either I've got the bloody weight of the world on my shoulders, Puedo coger más or I need to cosas. drop a few things I'm carrying. Vale, a no ser que sea... Ah! Ahora, ahí está, derecha, derecha, izquierda. Y ahora... Ahí está. A bit paranoid, aren't we? What's he been taking? Alcohol, grosella, energía, azúcar y harina. Y este aquí, mira, una flor. Objeto, ah, no. La canción del unicornio. I can't believe someone actually likes this record. Aside from Nick, of course. Tengo que volver a salir por aquí. Ahí está. A tope. Fuck in a bucket. Whoa, look, lads! It's our lucky day! We don't need to go through this again, do we? Don't you remember what happened last time? I have a very poor memory. Almost as bad as my impulse control. Fact remains, you have been selling unapproved pharmaceuticals in Bobby Catesby's domain, and you ain't paid for that privilege. All right. Let's dance. Ahí está, hombre. Tanta gloria. Una nube tóxica ahí.
Do you have my record? I have indeed. This is fantastic. I'm finally going to be able to make my portal. Never mind about that. And my motor? Have you made that? And you have earned your boat motor. I won't ask you whose boat or where you're sailing it. I have an entirely different plan. Does it involve portals? Clever lass. Remarkably compact for a boat motor. All right. A ver, tengo 11 puntos. Puedo comprar alta tolerancia. El júbilo dura más y la resaca menos. Vale, solo me queda uno. I've got a boat motor and a boat manual. Now all I need is the General's bloody key. He doesn't have it in his office in the camp, or I'd have found it already. If I know him at all, it's in his safe house. Filtrate en el refugio de Vic. Tiendas en el interior, tú no necesitas sin mojarte. That's the old pumping station where I threw him the masquerade ball. Why don't I just sneak in and abscond with the key? La cinta sí, la quiero. I miss my calling. I should have been a secret agent. Roba la llave de la lancha. He'll have the boat key in his office. I'm sure of it. Christ almighty. He's set for the apocalypse, isn't he? Vaya. Por ahí, se va por este otro. ¿O no? Ah, vale. Entra por aquí. Necesitas electricidad. Ah, vale. Bien. No, esto no me sirve para nada.
There are some advantages to being smaller than everyone else. In a bucket. No. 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 Mierda. When I told you to come to my safe house, I meant knock on the door, not come down the chimney. Did you forget something? Gwen's safe. Oh, yes, I'm sure you're taking smashing good care of her. What if one of Dr. Verloc's boys comes knocking while you're out? We'll move house. And when they catch you out on the street, what happens to her then? Come, look. It looks empty from the outside. No sense painting a target on the place. Food for a year, vitamins, first aid. How lovely for you. You'll stay here after I get Gwen across the bridge. It's the only place I can keep you safe. I wanted it to feel like home. I think I'll keep looking. You can't go. The doctors are scouring the streets. This is a cage. Not once you tell me where she is. I'm not going to do that. I think you will. Baby's going to get hungry if you're not there to feed her. You bastard! You are horrible, vicious coward! Sally, Traitor! do you love her, or do you just love having someone who needs you? Let her stay with us. Here. Please. This is no place for a child. She's just a small thing. I'll make you happy. I promise. You'll come first. I can make you so happy. Just like when we first met. Oh, dear. Dare you? I think I've just pissed him off. I've got to get out of here. Ya roba tus cosas. No tengo nada. Bueno, tengo el... Algo tengo. Por lo menos tengo el diamante. Tengo el diamante y el extractor. ¿Dónde están? ¿Dónde están mis cosas? No puedo volver a entrar, lógicamente. Sally? Oh, Sally, you won't be leaving this facility without me. I have the only key card. I've got to take him down somehow. Ahora de repente ya no tengo. Si tenía un... ¿Cómo es eso? De repente me desapareció. Tenía el pulverizador, pero no lo tengo. Otra forma de neutralizarlo. Bueno, tengo esto para neutralizarlo también. Espérate que me marca por ahí. This is a really nice lab. Maybe I can use his own magic against him. Somehow. I can make morpholine. If I throw it in that fountain, it'll steam off morphine gas.
and down he goes. You're trying to come up with some clever chemistry, aren't you? Para el morfaleno. I like you, Sally. Why do you have to be so damn difficult? Who else is going to give you what I can? Cuchillo. Bálsamo curativo. Lejía. A ver qué falta aquí. Morfaleno. ¿Dónde está el morfaleno ese? Ahí. Hace falta un metoxiflurano. Tiene que estar por aquí, está claro. No hay otro sitio. ¿Qué pone ahí? Ah, no. Míralo. Pues soy por aquí. Pues aquí no lo veo. Tampoco. A ver, que me falta un armario aquí, vale. Otro armario. A ver, los armarios. Bálsamo. Un armario que queda aquí, nada. Aquí no hay nada más. ¿Puedo subir? No, es que no puedo subir por ahí. Debería poder subir. Aquí estoy. A ver, aquí la válvula. Vamos a subir por aquí. Pues no veo dónde puede estar el morfaleno. Ese que me falta. No sé qué me falta. Pero es que tiene que estar aquí. A ver, morfaleno. Falta el metoxiflurano. Y eso me pone misión. Supongo que no lo puedo hacer, claro. Aquí de química. No, parece que no. Me sigue faltando eso. Mira, me faltan estos armarios. No, pero hay bálsamo seguro. Todos los armarios registrados. ¡Ah! Control. Que no hay más sitio.
Joder, vale, estar ahí. Craft morfaleno. Now I'll just have to turn on the fountain. Activa el puente. Activa la fuente, no el puente. Yo no tenía... Ahora resulta que no tengo baterías, claro. Otras baterías agotadas. ¿Qué dirás tú? ¿Cómo consigo ahora unas baterías? No, vaya frío, ¿no? Tranquilo. Bueno, espérate. No puedo entrar en lo que... Esto es un fallo gordo, ¿no? Sigo las baterías, ¿qué hago? Míralo ahí. Vale, no puedo salir por aquí. Pues ¿qué hago? No puedo hacer nada más. Uf, hostia, mandé. Estaciones de carga, claro. ¿Cómo no? A ver. Me dirás tú. Uy. O sea, que el tipo no tiene vida, es invulnerable. A ver si no me jodas. ¿Qué hago? No tengo baterías cargadas. No tengo posibilidad de encontrar ninguna aquí. Un comprador muy raro, ¿no? Vale, aquí. Ah, vale, aquí. Perfecto. Y esto está... Vale, no sabía. Entonces sí. Existe el compuesto químico para echar en el agua que te caiga dormido por los gases producidos. Sí, sí que lo dice, sí. Así que ahora tengo que jugarlo con las baterías. Voy a llenarlas ahí. Ahora sí. Añade morfaleno a la fuente.
He's got all my stuff in his office. Recibo la tarjeta de acceso, vale. I better get it back. Recupera tus pertenencias. Vamos a ver. Oh, gotta learn to give up some possessions, or I'm not gonna win a race with a garden snail. Lleno de todo. Todo suelto. Salitre. Tío, tengo que soltar muchas cosas de estos que no. Los petardos. Apenas los uso. No tengo usado. Suelto palancas. ¿Cuánto peso? 72. Venga, ya está. You'll come to your senses. ¿Qué? I've done terrible Está duro, things, Sally. I had to do them, but the mob despised me for it. I think I deserve a little consolation in my old age. I'm not your consolation prize. Ahí te quedas. How long was I in there? I've got to get back to Gwen. Ve a por Gwen. Vamos allá. Mira, lo que me queda aquí. Comprar. Ahí, ya tengo todo. Y armas, ponte. Oh no, qué cojones, ponte un chingo de estos. Y ya está. Traje llevas normal, ¿no? Vale, y esto aumenta un poco el peso. Vale, ya no cojo nada. Estoy... Vale. Vamos a hacer algunos de estos. Que no nos hemos ahí. Saco el monstruo de la bolsa. Saco el monstruo de la bolsa. Bueno, creo que hice los que no eran. Bueno, ese. Lovely day for it. Lovely day for it. The neighbors think you've got a downer in your house. Not me. If I were any happier, I couldn't walk in these heels. That's a joke. They heard someone crying. Love to chat, but I'm expecting Sir Robert any moment. Then you shouldn't have provoked Dr. V like that, after he tried so hard to put you out of his mind. Look, you tell Anton that the General is going to be really fucking pissed off. I don't think he much cares anymore what mood Sir Robert is in. Personally, I'd like to see your customer list. Odd.
Something I've not smelled since... That's a baby! Yes. Isn't she adorable? Buckety fucking a buckety bucket. Okay, think, Sally. If he doesn't come back, they'll send more doctors. We can't stay here anymore, can we? I've got to move you someplace safe. Vale, yo tengo que darle de comer. Vale. Here comes the airplane. Por supuesto, tengo que cambiarle el pañal. Phew. That one's a stinker. Pues esto lo acabo de cambiar, me cago. Esto sí que tiene huevos. Off with the wet, on with the dry. Venga. Cuidado. Podré escapar de la ciudad. ¿Estás lista? En cuanto la cojas en brazos, el resto de aventuras de Wellington Wells se darán por terminadas. ¡Tirirín! Además, no podrás luchar ni lanzar objetos hasta que la lleves al almacén de barcos. Uy, venga. Ahí vamos. It's gonna be dark in here, darling. But when you come out, you'll be as safe as you can be. You're going to be as quiet as a mouse, aren't you? Because you don't want Mummy and you to be torn to tiny little pieces. Just go to sleep for a little while. All right? All we have to do is travel safely across the entire city and not upset any doctors or any townsfolk carrying torches or pitchforks or plague victims. Oh, the stories you'll have when you grow up. ¿Sabes que los bebés son máquinas de comer y cagar? Sí. Vale. Ahora no puedo usar nada. Bueno, podría curarme. No puedo. Voy con la bolsa ahí. El rollo es que puedo ir con... Lo que no sé, si puedo ir... Si puedo transportarme... No puedo dejarla en ningún lado. Puedo transportarme... Por las escotillas, es lo que no sé. Porque el sitio está... allá. En modo sigilo. Es que no necesito ir en modo sigilo ninguno. Que tengo los perros ya. Da igual, esto no me ven. O sea, me ven.
pasan de mí. A ver. Sí, vale, puedo entrar aquí, imagino que puedo transportarse. Supongo. Ah, bueno, esto fue donde cogí, vale. Pues aquí. Now, if I'm going to Sugar Hill, which train do I take? Mind the gap, please. No one's here. Thank God. Let's get out of here, shall we, Gwen? Shh. It's almost over. Instala el motor. A ver, vamos a ver el recuerdo este. Hija. I don't know who you're trying to fool. Mum? Talking all posh like that. You think Prince Charming's going to come visiting with a glass slipper? I hope not. He's already married to Snow White, Cinderella, and Sleeping Beauty. Don't be smart. Nobody likes a smart girl. Let's just lower this into the water. Baja el bote. Abandona Wellington Wells. Ahí está. Oh, they won't anymore, will they? Make as much noise as you like. Maybe I'm not such a rubbish mum after all. You'll never know how alone someone can be. You have me. I'll have you. You'd never guess I'm happy, would you?
such adventures. We'll be the two musketeers. Los mosqueteros. Acto 3. Hombre, pues hay un acto 3. Oli. ¿Y ahora con quién jugamos? Oli. ¿Quién era la Oli? A ver, vamos a empezar a ver. I wonder if little Artie got away all right. Wasn't that the caper? I thought he'd never cut the power. Well, I hope she likes it. That wasn't very nice, what you did to Arthur. What did you do while I was out? Stuff. Chanterelle? Cantarella? You're a master of conversation. Look what I got you in the warehouse. Oh. She's so pretty. It's a fair bit of Christmas there, isn't it? Did you know the power switch was alarmed? They're all quite mad, you know, the Home Army lads. Did you know the power switch was alarmed? I think they want the Germans to come back. It's the shame of it, you see. You bloody knew! For heaven's sake, Artie, times are hard, but you and I are neighbours from way back. The tanks are hollow, Ollie. What's that? The tanks, they're made of papier-mâché. Like we made at school. We could have fought them. If they didn't really have tanks. Did you know they were fake? Of course not. I wouldn't have had to lie my way off that train. I would have told the lads. Would have risen up. But, Ollie. Oh my God. You were the General Secretary. I did. You must have known. Don't forget a thing like that. I lied my way off that train. If we'd have known, we'd have risen up. We'd have had to. I promised Percy I'd keep him safe. We'd have saved you. And everyone else's kids. Didn't you hear me? I have to go find him. How? The bridge is crawling with policemen. There's that thingamajig you told me about. But I was going to use that. You were going to leave me? No, of course not. You're my daughter. They'll never believe you're a bridge inspector. You're right. You're always right. Take this to the Maidenholm Bridge and tell the bobbies you're there to fix the bridge works. And from Maidenholm, I can get to Appleholm. Oh, and say hello to Percy for me. Well then, see you on the other side. I don't see how you could have not known. I couldn't have known about the tanks, Meg. I'd never have forgotten such a thing. I'll see the General. He'll tell you. He'll tell us I never knew. Margaret! He has to. Margaret! Ah, for fuck's sake! Someone's broken in. Look, down there. Tiene más fuerza, pero también es I más think they're setting up some kind of bomb. Oh, for fuck's sake! Desactiva la bomba. ¿Cómo? Venga. Go eat a banger, you leaky scunner! A ver. ¿Qué tiene? Un traje, uniforme de servicio número 2 del sargento. ¿Qué lleva? Bate de más
que cricket. Mate de más que cricket, sí. Vale. Botas con punta de acero. Bien. Lo típico. ¿Qué lleva? No lleva nada. Vale. Que no se me recupera. Vale. Oh, that really takes it out of your shoulders. Where the hell are they getting explosives? Inspiración por subir a más bombas. Estos. Pues parece largo el juego, no está nada mal. Sí, la verdad que. Hostia, estoy sangrando. Vale. Eso que me pone ahí. Azúcar en sangre, el nivel de azúcar en sangre de Oli. Vale. Lo mejor es que no aumente ni se reduzca demasiado. Vale, o sea, que es diabético el tío. Perfecto. No olvides comentar un terrible secreto. Sí, el rollo es que es la misma historia, pero claro, con los distintos personajes. Está guay, el juego está bastante completo. I think they're setting up some kind of bomb. I think we might need to get out of here. Away and boil your heads, you weightless cockspot! Estoy saliendo todo el tiempo, tío. La mola. Ahí está. Lo registro, pero no. Esto tiene ganzúas. A ver, déjame ver. ¿Qué perks tiene este? Marquista. ¿Qué es? Indisposición. Debes usar jeringas para regular tu nivel de azúcar en sangre. Vale. Tortuga, no puedes correr más rápido. Fuerte. Puedes ahogar a gente de improviso, incluidos polis y doctores, y llevar más peso. Broncas. La gente odia a Oli. Y con razón. Me cago en la leche. Y esto, don para la mecánica. Hábil en mecánica, inútil en química. Vale, este es todo lo contrario de la tipa. ¿Qué? Es que sí, joder. Sube aquí si tienes huevos.
No, que me revienta. No. Casi no tenía. Vale. ¿Dónde me deja? Aquí. ¿Eh? No, vale. Quedan 30 segundos. That was rather brutal. Ha sido un poco brutal. De hecho, ahora podría subir otra vez para arriba. No sé si me dejé algo arriba. No. Es que igual ya no puedo. Parece que sí. Están todos reventando para que me deje mucha vaina, Cuidado. Molotov azul. Molotov azul. I'm playing with that. Sorry. I'm playing with that. Sorry. I'm playing with that. Pero acaba de- Sorry. Dear Margaret, no I wish I puedo could have coger saved you. De todo. Unos trajes. Mochila de Oli. Maestría. Por excavación. Recta. Vale, ahora sí, ¿no? Antes de lo activador de jubilatrón. No puedes activarlos con tus propias manos, ¿a que no? Puedes fabricar cosas con ellos e incluso venderlos. Ingrediente de elaboración, vale. Multiherramienta. El extractor. Extrae piezas mecánicas de las máquinas grandes y con esas piezas puedes elaborar objetos de lo más útiles. Vale. Vamos.
No, el ascensor no le sube las terminales. Bueno. No sé qué esfuerzo está haciendo, pero... Don't forget all your things on the ground floor. You don't want to leave them behind. Better get everything I can scavenge out of here. Careful, those people might still be here. How the hell do I get out of here? The doors are blocked. We can't stay here. The roof's going to fall on our heads any minute. How about we go back up and jump off the roof? Are you crazy? Well, I have that parachute, so it's better than it sounds. You're going to take a parachute up to the roof and jump off? If you've got a better idea, don't be shy. Con el azúcar bajo. A ver, no tengo nada para subir el azúcar entonces. Aquí, glucosa. Te representa el nivel de azúcar en un 40%. Vale. Yo los puedo hacer, las jeringas de glucosa, sí. Con una jeringa y miel. Va a hacer falta la miel, sí. Vale. Bueno, pues le voy a dar. A tope. Por aquí no puedo salir. Entonces... subir. Christ on toast! Consigue el paracaídas. Este lo puedo chintar por detrás. Sí. You may have a wee headache later.
sangra ahí. Well, I guess we'll meet in hell. Piedra. Go forth and sin no more. Now I just need to get up on that roof. You're not seriously going to jump off the roof? Come on, live a little. Bad choice of words, sorry. Vuelve a tu base. Ah, claro. Espérate. Tengo que ir para atrás ahora. Estatua es un tío colgado. Para atrás, ¿no? Si puedo. Esa va a ser otra. Puedo por aquí, claro. Parece que no. Esta piedra no me deja pasar. Hay una salida por aquí. Venga, hombre. Joder, aquí de repente te revientan. You never liked me, did you? You setting their fuse, right? Well, what if Private What's-His-Name lied to us? Calm down. He's not stupid. We've got him locked up. If we don't come back, he'll starve. They've captured one of the Home Army lads. He could signal somebody through the window. Then why don't you fuck off back to Canary House if you're worried about it? I see you, We've come to the end of our time! You're feed meat. Come to the end of You're all feed meat. See you murderer. ¿Cómo me ponen? The Guardians! Who got there?
Joder, voy a tener que tomar todos los botiquines. Hala, moriste desangrado. Lucky I don't believe in ghosts. For God, for Harry, and some Joder, que fue el primero que se lo llevó. I think they're going to blow up the tower. Recoge lo más vital. Esto, la I think foto. they're setting up another bomb. Where the hell are they getting explosives? Oh wait, they're missing something. No, I think they Saltando. found it. Creo que ya lo han encontrado. Escalo por el tejado. I think they've stuck the fuse in. They're running away from it. You're going to break your legs. If you're very lucky. Well, I've always wanted to try it. Salta. Parachuting, I mean. I've already broken my legs once. Don't recommend it. Pintoras. Funciona. Pues bueno. This doesn't work. I won't feel stupid for long. Trunks away! Margaret, wait for me! Christ's sake! Ah, for fuck's sake! Hope those fucking wankers like rubble. I'm never going back there. Doesn't matter. He'll tell me I didn't know about the tanks. He's got to. But we can't get into the military camp. I wonder if that soldier can help. The one the wastrels kidnapped. Misión encontrada, salir pitando. Tutorial. No caes bien la gente y no solo porque los insultes de vez en cuando. No terminas de encajar. Y ya sabemos cómo tratan los Wellies a los inadaptados. Tienes músculo y eres un hábil soldado, pero si no quieres tener que liarte leches con la gente hasta matarla, procura que no te vean cuando infrinjas alguna norma. Es un genio de la mecánica, pero no sabes cómo usar los laboratorios químicos en tu propio beneficio. Ve a la casa Canary. Vale. Y estoy con la gasolina por los suelos. Yo con el azúcar. A ver. Todos creo que lo vamos a dejar aquí. Poorly for a man who's just jumped off a building. Your blood sugar's probably low. You better use one of those syringes. A ver, consejo, el nivel de azúcar en sangre de Oli se reduce gradualmente y se acabará sintiendo fatal. Si es demasiado elevado, se reducirá lentamente su salud. Utiliza una jeringa con sucranosa para reducirlo. Si se reduce demasiado, Oli tendrá menos salud. Se moverá más despacio, estará más débil e insultará a las personas que vea. Utiliza una jeringa con glucosa para aumentarlo. Vale. Bueno, vamos a ver. Inyéntate glucosa, ya, claro. Espera. Tengo glucosa yo aquí. Tengo glucosa, vale. Pero se gasta, sí. Antes tenía otra, ¿no? No sé si le cogí otra sin darme cuenta. Vamos a repartir estos puntos, vamos a ver. 11 objetos, incluido cadáveres más lejos, infringes más daño con ellos. Ahí está. Vale. Pues está. Púgil. La gente a la que derribas no se levantará.
Puño de hierro. Tus golpes cuerpo a cuerpo en la cabeza sin armas tienen probabilidad de hacer que los rivales se tambalen. Espera y verás, con un poco de preparación podrás darle a alguien una buena paliza. Esta es más saludable. A ver, voy a comprar esta. Tiquismiquis. Esta no tiene rama de sigilo, solo tiene 2 ramas. Supervivencia y combate. Las plantas producen más recursos. Vale, este está bien. Recibir más beneficios de una buena alimentación, hidratación y descanso. Pues marquista, voy a comprar por marquista porque este corre poco. Como alimentos podridos sin enfermar. Esto también me mola, solo que ya no tengo. Vale. Pues la Z. Y ya está. There. Don't you feel better? Maybe you could find a beehive nearby and steal some honey. I prefer to think of it as harvesting. Thank you very much. No te importa coger miel. Vale, pues espera, vamos a guardar aquí en el 3 y lo iremos dejando por aquí. A ver, no sé, a ver si mañana le damos otra vez o no sé. Venga. Chao, Peña. Chao, el de Longear. Hasta luego. Chao, chao.